Si Sec. Asa na si, siya mismo yata ang nagkakabit, eh. Hi, Mr. President, Secretary. In Basilan, 189 schools na binigay sa aming assignment ni Sec Sonny, 172 na yung nakakabit. Dahil ang internet sa mga paaralan ay hindi lang basta signal, isa itong tulay para mas mapalapit ang kaalaman sa bawat silid-aralan. At sa bawat paaralang nakokonekta, may mga batang mas nabibigyan ng pag-asa. Magkaroon lahat ng estudyante, magkaroon lahat ng guro ng kanilang kinakailangan na equipment at para maging mas maganda at mas maayos ang sistema natin sa pagtuturo. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. Para ang edukasyon ay mas maging abot-kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, an aton oras, mga kasangkayan, may-ada na kita 16 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop. And gandang afternoon, malipayon nga pagkahampang ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Hi Ate Daisy na liwat iton iyo makakahampang nga didto ka alas 6 yana nga kulop. So, kumusta kita nga tanan? Kumusta iton aton sa kamaghapon? Kumusta iton second day han aton mga nagbabalik eskwela nga mga estudyante? Pati na hira ma'am, ano, ngan hira sir. Tapos na talaga yung bakasyon. Sige, malipayon nga pagkahampang. And sana yana nga mga oras, libre na kamo para naman magin maka-join hiton aton program sakop hin 1 hour. Tuesday kita nga adlaw, June 9, 2026. Waray la sabutan, no? Haros mauubos na naman. Mahuman iton one-third hiton bulan hiton June. Diri sinasabot ano iton panahon, iton adlaw, labi na kon mga sagipon na kita. Labi na yana, ano, maaram kamo kadamo da naman nahiyak na liwat iton aton naman mga tricycle driver. For example, an akon yana nasakyan. Ay kuno ate, bisan la mga 3 ka oras. Tikang hiton aga, alas 6. Nga didto ka alas 8, may-ada na kuno nira kwarta, no? Tikang hiton aton mga estudyante nga nagpaparibhong didi hiton aton kakalsadahan, no? Aton mga tipasok, tipauli ha eskwelahan. So, buhay na buhay iton pakabuhi, pamasada hiton aton mga trike drivers. I guess, ano, iton didi ini ha syudad hiton Borongan and probably parehas gihapon didi ha iyo tagsa-tagsa nga mga lugar. Oo, so ibig sabihin, para ha parte naman hiton mga kag-anak nga may-ada estudyante, doble kayod, ano, kasi may-ada na liwat everyday nga allowance nga kinahanglan andamon, ano, para hiton aton mga estudyante. Pero waray sapayan, ano, basta nagtutuhay la. Nagtutuhay la hiton pag-aram. Sulit, ano, iton sakripisyo hiton mga kag-anak. Anay daw. Kadion ta daw la anay iton aton naman pagtagapanahon antes kita magdaro-diretso. Kailangan ta ba hin payong? DOST PAGASA. May-ada ba bagyo? May-ada ba low pressure area nga naghuhulga? Ay, waray latest didi. Okay, adi. Amihan, apektado iton weste nga parte hiton Northern Luzon. Hira iton madampog iton kalangitan, may-ada atsara nga mga pag-uran, and Metro Manila and the rest of the country, upod na kita dida. Maupay iton aton panahon nga diton masunod pa nga mga oras. Tala la hin madampog ngada hin danay madampog, panalagsa nga mga pag-uran, dara hiton localized thunderstorms. Pero posible ha iton flash flood, ngani landslide kon tigda nga umuran hin masulog. So, asya naman ini dapat iton aton naman ginbabantayan, no? And then, iton aton naman kadagatan, paborable para hiton mga magbibiyahe. Labi na iton dinhi ha aton dapit, ano, slight to moderate lang, tala ngada hin sakto la iton kamabalod. Ano kuno iton aton nga sakto? 1.5 meters. It didto na iton, ano, dapit hiton kabubutngaan hin tala. No, pira ka kilometro iton harayo. Tikang naman dinhi hiton pangpang, asya iton it makaka-eksperyensya hin sugad kahitaas hin mga balod. So, paborable, siring ko pa, ini nga sitwasyon hiton aton kadagatan para hit aton mga magbibiyahe, ngan para hiton aton mga purupangisda nga linawod yana. Pero just the same, kanang kailangan nga, ano, kailangan nga maghirot, ah. Okay. And good news is, waray low pressure area nga namomonitor iton PAGASA. Bahin hin low pressure area o bagyo nga posible nga maporma, ano. Clear iton aton kalangitan so far, bisan kon tapos na yung summer. Basta hadton deklarasyon, ano, hadton PAGASA. Sige, ibig sabihin, magigin maupay iton aton panahon. Dara kay nagdedero-diretso iton aton maupay nga panahon. Ayaw niyo hingalimti naman aton niyo dida mga tanom. Kay talaga, gipapasoi kaya pirmi, ano? Gipapasoi iton aton panahon. Bisan kon tapos na yung summer, naabat kamo? Kay ako, abat na abat, ano, labi na ini nga tikang hiton udto. Dida hiton mga 10 hiton aga, ngada hiton ka-alas 2, bisan pa ngada hiton ka-alas 3. Grabe, ano, iton kamapaso hiton panahon. Kailangan naton hin uran, pero diri daman nga gidadamoi nga uran, ano? Kailangan naton hin adlaw, pero diri daman nga sobra daman hiton kamaadlaw nga to the point nga makakahibang hiton aton mga tanom, makakaapekto gihapon hiton aton naman panlawas. Sige, oras naton, 22 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. Ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Join us, pinaagi hiton pagsulod hiton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Para magin ka-partner namon. Asya ini adton libre. Libre nga pasayaw. And then, diri nimo kinahanglan magliwan. Diri nimo kinahanglan bumubo. Para hiton aton program. And diri kailangan gumala, no? And diri nimo kinahanglan nga lumakat ha iyo balay para maki-ballroom. Basta may-ada ka la radyo, may-ada ka la dida cellphone, pwede ka na makisayaw ha Ballroom ng Bayan and More. Ngan dara kay may-ada man more, ibig sabihin, ano kuno ate iton ibig sabihin hiton more? Mga balita. Ano, kasi bisan kita adi hiton karisyohan, dapat well-informed gihapon kita hiton mga panhitabo dinhi naman hiton aton palibot. Ngan ano naman aton mga panhitabo? Wow, kaupay naman aton Sangguniang Kabataan hiton Barangay San Juan. Barangay San Juan Sulat, nagdistribuir hira hin school supplies ngadto han mga estudyante ha San Juan Integrated School. Ala, kauupay, worth 30,000. Mga school supplies. So, ira na gin-cover. Tikang hadton kinder, ngada hadton ka-grade 10, no? Bilib, bilib, saludo kita hadton aton mga Sangguniang Kabataan. May-ada maupay nga pinaglalaanan hiton ira pundo, no? So, an ira binuhat, school supplies para hadton mga learners dida. Adi sa Ralph Albert Goodies, ano? Nagpaka-transparent envelope. Dara kay siyempre, gadadamo, eh, ano. Pero iton importante, may-ada talaga iginhatag, ano? May-ada ayuda, tikang naman hiton SK. Tama la, no? Giupihi nga program. Makabuluhan. Adi man, dida ini ha San Juan Integrated School. Ngada ngay-an yana, no? Tikang hadton pag-abri ha hadton eskwelahan para hadton high school. May-ada na nira ngada yana grade 10. So, para hadton mga taga San Juan nga mga estudyante and dapig pa nga mga barangay. No? Para diri na nahirayo adton ira mga kabataan ha pangeskwela, no? So, yada, igindidistribuir pinaagi hiton kuan, pinaagi hiton ira SK chairperson ata. So, ano daw la adton iba pa nga mga SK, giupay iton niya nga endeavor, giupay nga pitad, giupay nga programa, adton panhatag hin mga school supplies para hiton mga estudyante dida hiton iyo mga barangay. Labi na iton mga didto hiton mga higrayo, bisan pa ngani dida hiton mga lurulugwa ba. Alright, 26 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. Ano naman kuno, ate? Sige, balita, congratulations again. Sangguniang Kabataan hiton Barangay San Juan, bungto hiton Sulat. Para haton ira school supplies, haton ira mga learners from kinder ngada naman ha grade 10. Kagidamo haton ira mga benepisyaryo, ano? Pero maupay iton kay may-ada gamit. And yes, para ton aton mga nakasulod ha aton dance floor yana. Jerly Ladiao Guerra, hello, Ate Daisy. Shout out ko la iton akon Tatay Jimmy. Ngan hi Nanay Marites, tapos iton akon naman bugto, hi Jason. Hinay permi kamo dida, Tatay. Siguro adto dida man ini hi Tatay Jimmy. Didto naman ha uma, no? Ate Merna Amboy Manggupit is watching from Hong Kong again. Pero maminti ha libre yana nga oras. Pero bisan man diri da man libre, ano, bisan man da man nagtratrabaho, tapos hinihimo na la nga baga it radyo iton aton naman program. Ate Merna, thank you for joining again. And Jennifer Gulmatico, hello, kumusta ang lagay ng panahon dito sa Borongan City, Eastern Samar? Ada, maupay iton aton panahon ngada hiton masunod pa nga mga oras. Nasiring iton DOST PAGASA, no? So, balita, kailangan magin-agsob iton aton inom hiton tubig, ano? Kasi mapaso talaga it aton panahon. Sige, an aton liwat mga ka-ballroom yana nga oras. Tatay Ingo ni Sir Abner dida Sulat. I hope magka-partner na kita yana. Pati na Memoration family, ha Pagbabangnan San Julian. Waray no pa ba adto, nangangalimot na ako. Dida ha Bugas, Barangay Bugas, Borongan, Mama Nieves, magandang afternoon. Siyempre, didto na amon mga kabarangay nga nag-aaningal da man iton Radyo Pilipinas. Hi Apoy Mio, no? And hi Lola Nena, pati na hi Kuya Alex Grafil, magandang afternoon ha iyo. Ngan para naman hiton aton mga importante nga updates, ano, yana nga oras. Ano man kuno, ate, iton mga importante nga update? Oo, pagtaga-notisya la gihapon. Uy, kay ano nga waray ko man hadi kuan? Waray ko ka-share yung program? May-ada na gad hadto. Ay, adi man. Okay. Magandang afternoon, Bohol Day. Where are you watching from? Ay, adi. Ruel Bugnos, Radyo Pilipinas, Sugod. Thank you for watching. Pati Glenn Logos Susma. Somewhere abroad? Amo ba, Glenn? Adto kay kasi Orasnon. Nahidlaw la ini nganhi ha Pilipinas, o di ngani nganhi ha aton probinsya, ngadto ha Oras. Sige, thank you for watching. Hinay man iton aton internet. Okay, ngadi kita, no, nagin malangpuson aton first day of classes han Department of Education. Kakulop nga adlaw aton pag-abri, siyempre, ngada yana nga adlaw, padayon iton monitoring hiton aton naman mga DepEd officials, aton iba tikang dida division office, sa pangunguna hiton aton ASDS o Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Raymond Capacity, pati da man hiton Borongan City Division, pinaagi kan SDS Dondon Gorgonio Diaz Jr., no? Kasi dida hiton first few days hiton klase, Hiton pag-aabri pa la, ano, nalibot talaga iton mga opisyal just to ensure nga nagklaklase o adto ha sakob iton aton mga kabataan ngan kumpleto da man iton mga magturutdo. Expected, no? Nga waray magli-leave anay. Waray ma-absent dida iton first days iton klase. Kay kinahanglan matapo adton mga estudyante. Ngan kinahanglan matikangan adton mga aktibidades iton school. Kay may-ada iton ginlalanat, ano, nga number of school days, may-ada iton mga nakaprograma nga mga aktibidad, no? So, yun. Very successful nga hintuhay, iginkalipay ngani hadton SDS, ano, adton malinis nga mga eskwelahan. Yada ha Llorente National High School iton hiya, kakulop nga adlaw. Okay, dida iton flag raising ceremony, no? Flag raising ceremony. Yan. An aton mga nalibot nga mga taga-SGOD, School Governance and Operations Division, headed by Dr. Maricel Evardone, nga hain sugad man iton chief iton Curriculum Implementation Division. Hi Sir Nicholas Baylan, hira iton it mga nalibot and mga division supervisor, no? Bisan pa ngadto iton mga kairayahan nga mga eskwelahan, kinahanglan kadtuon para mapanginano kun ano adton sitwasyon, nakapagklase ba hira? O nakakapagklase na ba hira ngada yana nga adlaw? Kasi expected na yun, kay tikang pa han hadi adton mga preparasyon, ano? Ngan habot nga naman hini, ano, nagsusubo da man iton Eastern Samar Division, ano, bahin ini hadton namatay o pinatay nga school head didto naman ha barangay, usa nga barangay, Barangay Naga, ano, Elementary School, ha bungto han Quinapondan. Kakulop ini han kaagahon na-found out, ano, adton patay nga lawas hadton ira labaw hadton eskwelahan, Sir Anthony Padrilan, ano, tapos naman nahisabotan nga may-ada mga binun-an, ano, bakit iginlabog dida hin ligid, tinahuban la hin mga dahon, ano, an iya patay nga lawas, tapos may-ada mga stab wounds. Pero maaram kamo, madagmit adton aksyon hadton aton mga kapulisan, ano, madagmit adton aksyon. So, kakulop han kulop, naaresto adton mga suspects. Mga taga dida la gihapon, Barangay Alang-alang. Di ba nakita na Barangay Alang-alang, ano, adton patay nga lawas hadton biktima? An usa hadton mga suspect, taga dida la gihapon hiton nga lugar. Pagkatapos, an iya naman upod, taga Santa Rita, Western Samar. So, inikyas hira pagkatapos hadton krimen, ano, pero nalanat hadton aton naman mga otoridad. So, mga alas 4 kakulop or mga ala 1 pa la ata ngani, in nadakop na ini han mga otoridad. Nga duha nga suspetsado, upod nga nakuha dida an motorsiklo han biktima, ano, nga ginamit da man nga getaway vehicle, pero kay daan naman kuno ini nga mga suspect, may-ada la da man nira kalugaringon nga motor. Pero pagpataya hadton school head, ira da man gindara adton motor. So, na-recover gihapon ini hadton mga otoridad. So, nasiring adton Quinapondan MPS, ngan nasiring da man hi Provincial Director PD Macasil, ano, nga yana nga adlaw target nga mapasakaan hin kaso nga murder adton duha nga mga suspetsado. Kay duha man la adton suspect hiton nga krimen, ngan kon mapasakaan na iton hin kaso, iton nga mga nadakop nga mga suspetsado, magigin crime solved na iton klasipikasyon, ano, hiton nga kaso. Kay unang-una, na-identify adton perpetrator, tapos nadakop nga hinapasakaan hin kaso, asya it kwalipikasyon, ano, hiton crime solve. Kon nadadakop iton perpetrator, napapasakaan hin kaso, ngan siyempre na-identify. So, at least, ano, mahihahatag iton hustisya ngada hadton biktima. Grabe, no? Kasi kuan la, ini nga biktima, 36 years old, bata pa, no? Tapos bata pa gihapon hiya, no, nga labaw na hiya hin eskwelahan. School head hiya. Teacher in charge. So, yun. Adton latest nga impormasyon. Nga hin pati pa an ha dida ha Maydolong. An dida ha Maydolong nga suspect, ano, nga napasakaan na daman hin kaso kakulop nga adlaw. Taga Mindanao iton hiya, no? Lahain na adto. So, iya da siya iton adton napagdakpa daman han prime suspect han shooting incident ha Maydolong kasangkulop nga adlaw nga nakaawat daman han biktima. So, didto ito nadakop han na-intercept dida hadton checkpoint didto ha San Juanico. Uy, nakatalikod di, sir. Nakilala ko it ada nga nakatalikod nga lalaki, iton chief of police diton hit Maydolong, ano, ha ira paglanat hadton mga suspitsado. Tutulo daw ini nga suspect. So, usa pa la adton nadakop. Tapos kakulop napasakaan na hin kaso. So, haros usa ka adlaw, ano, tikang nga mahitabo adton insidente, nahisakpan hadton mga otoridad an mga responsable, dara naman liwat han suporta hiton komunidad. Ano, damo adton mga naka-testify, damo adton nakapagsumat hadton mga otoridad hadton gindalaganan o hadton nagin direksyon hadton pag-ikyas hadton mga suspect. So, usa dida, adton prime suspect pa gud iton an nadakop, ano, han mga otoridad. Pero duduha pa iton at large, pero bisan kon at large sira, ano, adton iya kaupod nga duduha, pasasakaan daman hin kaso, regular filing, so maabot daman it panahon nga malalanat talaga hiya, hira hiton kamot hiton balaod, no? So, asya daman ini adton development. So, so far, mga kasangkayan, ano, amo ini aton mga nakuha daman, dalikyat nga mga impormasyon about nga hiton Ballroom ng Bayan and more. Pero saludo kita, ano, haton aton naman mga otoridad. Mga otoridad han Maydolong MPS, headed by Police Captain Bermudo Golo III. Congratulations, ano, nahisakpan adton prime suspect han nahitabo nga shooting incident dida ha Maydolong. Ngan sugad man, congratulations liwat hadton aton mga taga Quinapondan Municipal Police Station, headed by Police Lieutenant Ruel Lalosa, no? So, diri la daman ini nira ginlugaringan, ano? Coordinated ini hadton iba nga mga istasyon hiton pulis. So, pinaagi hiton nahisakpan adton mga responsable hadton pagpatay, ano, han labaw han eskwelahan. Didto naman ha Quinapondan, Naga Elementary School. Ngan, syempre, aton usa pa nga maupay dida nga balita, kasi nagin generally peaceful adton first day of classes dinhi ha bug-os nga probinsya han Eastern Samar. Generally peaceful la gihapon, no? Asya ini adton pronouncement hadton Eastern Samar Police, pinaagi kan Provincial Director Police Colonel Ernesto Macasil. Asya ngay-an kagab-i, may-ada, oh, notification ha aton. Iyon ngay-an pala, ano, adton development nga mga nagkaaresto. nga mga suspect sin krimen nga hinkapasakain na hin kaso. Alright, Kathy Rina Aguilar, where are you? Hala, hain daw la ini. Hello po, shout out ko la po akon family ha Quinapondan. Oh. So, Quinapondan, Eastern Samar, Aguilar, Lavilla, Yapi, Fabregar family. Thank you so much. Okay, you're welcome. Katharina Aguilar. And where are you man yana nga oras? Oo, kay ano nga na-greet ka ngada, siguro adto ka hin iba nga lugar. Harayo tikang hiton imo hometown. Thank you for joining. And yun, shout out mga miyembro hiton pamilya Aguilar, Lavilla, and Yapi, pati na hiton Fabregar family. Awa siya nga ini hiton mga apelyido dida ha Quinapondan. So, ha Quinapondan, Katharina, ano, nahitabo adto na malagim nga insidente, no? Makarimadima nga pagpatay hin usa nga school head, pero at least ba matatagan hin hustisya adton biktima, dara kay naaresto. Naaresto adton mga suspitsado. Ini pa daman nga mga suspitsado, mga bata pa talaga. Siguro mga early 20s la. No, basta adi iton 20 sa aton pagkita dida han kuan, dida han mugshot han Eastern Samar Police nga han Quinapondan MPS, ano, mga batan-on pa. Siguro mga early to late 20s adton mga pangidaron hini nga mga kabataan. Bangin ngani daman below 20. Pero aada na ada sakto nga pangidaron, no? So, ano naman kuno an kaso? Siyempre, murder, no? Adton kaso nga iginsalawad kontra hadton mga perpetrators. So, habot nga hini, nasiring adton aton mga otoridad, isolated incident, nagkataon la naman talaga, ano? Pero ha ira naman parte, basta may-ada nakukuha nga mga impormasyon, may-ada mga krimen nga nahitatabo, madagmit adton ira pagresponde nga nagreresulta, ano, hiton kadadakop hiton mga suspitsado. Sige, ngadi na kita han aton pasayaw kuno, ate, kay mauubos daman iton oras. Oo nga, no, oo nga, no. Sige, adi an aton syahan nga pasayaw, Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Thank you to naton mga ka-ballroom yana nga oras. Bukod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapya ay maglanat-lanatay. Ay, dida daman ha Llorente, magpapatron gayod ada. May-ada kasi nira gin-abrihan nga tulo ka adlaw nga Agri-Trade Fair ha bungto han Llorente, kon diin iginpapasalida adton mga produkto hadton mga parag-uma, pira ka adlaw antes iton kapatronan. Oy, June 13 ngay-an iton ira patron. Ay, kaparehas iton Barangay Hindang, no? Pero may-ada daman iginpagawas daman nga aludaydayan hiton fiesta celebration. Bag-o la nga iginpagawas daman ni Mayor Cardona. So, Agri-Trade Fair, panparisyo daman nga hin para matagan hin suporta iton aton mga parag-uma nga mahibaligya iton ira mga produkto. Asya it iton panuyo hiton Agri-Trade Fair. Madara iton mga produkto, ano? Direkta tikang hiton mga parag-uma ngadto hiton mga buyer para diri hiya mahal iton presyo kasi waray middleman. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, okay kita. right? Bakit kaya inudong? Uy, kay ano daw la hiya nga inudong? Aadi man kunta kita hini la, utrohon ta. Arog na ak niyan, mga anak, ako pinabayaan. Bisan sa kadam-an, ginpapakaaluhan. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Karga ka ni tatay, karga ka ni nanay sa maghapon. Kun an hamot ko, ang sukna ayaw man ak igkaalo. Ayaw ak pagtaw-i, lalo damo ang tawo. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Ihi ka kan tatay, ihi ka kan nanay sa maghapon. Ginilog na la kabiduan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo ak pinabay-an. An hadlat san tiyan, daranain san kabutmanan. Di man la timplahan, tiyan mapasuan. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Timpla si im tatay, timpla si im nanay, mag-aga, maghapon. Kun ako magbagaw, ulit-ulit anak ko nakurahaw. Ginkukumpara ak plaka wakay-wakay. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Kulit mo kan tatay, kulit mo kan nanay, nga an lubo pagbalyoon. Ginilog na la kabiduan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di mo man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo ak pinabay-an. Bisita sa balay nga mga kasangkayan, ginpapatago ak, di ko dumatubang. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Si tatay, si nanay, ipapadayaw ka namon. Danay mo ak tawhan, kun may amoy ak higdaan. Rigsog san ak banig, di mo man lalabhan. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Lampin sanig sa duyan, tatay, nanay, linilinan. Ginilog na la kabiduan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di mo man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo ak pinabay-an. Kamingaw pagbasol kay imo ak pinabay-an. Alright, adi na kita last piece sa Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Waray ka na, Intoy, mahinunumdom. San dako nga bato, likid san baybayon. Nagkita-kit didto, naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Waray ka na, Intoy, mahinunumdom. San dako nga bato, likid san baybayon. Nagkita-kit didto, naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Ngan ikaw na sangkay, sini na akon sugbong. Ako man nahangkot, nawara an hagkot. Ahay, sin katam-is san paghinigugmaay. Waray katapusan, lunlun la kalipay. Mga saad, diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Tuesday nga edition, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ang ngaran nito na amon station manager, Arturus Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech, Joy Policarpio, ngan akon naging ka-partner, Engineer RV De Dios. Ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat ha iyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, 4 minutos na laog sa mag-alas 6. Ngan para haton aton news update, Philippine Red Cross nagpadara hin ayuda ha Tay-aw nga mga komunidad nga naapektuhan han makusog nga linog ha Sarangani kakulop nga adlaw. Nagpadara na hin ayuda an Philippine Red Cross sa mga Tay-aw nga komunidad ha Sarangani nga kinukurian nga maabot hin ayuda matapos mahibang adton pira nga mga tulay dara haton 7.8 magnitude nga linog ha Sarangani. Iginmando ni PRC Chairman Richard Gordon adton pagpadara hin satellite phones, mga communication unit, mga generator, water filtration system, hot meals, food packs hadton mga apektado nga lugar, partikular na ha mga komunidad nga na-isolate dara hadton danyo sa mga imprastruktura. Lakip hadton mga naapektuhan nga ruta amo adton Aquino Bridge ha Glan ngan Samumalsa Bridge ha Malapatan nga nag-antos hin danyos matapos an linog, rason para magin limitado adton access hadton pira nga komunidad ha probinsya ha Sarangani. Sigon kan Gordon, kinarawat hira hin report tikang ha Red Cross 143 volunteers nga may-ada mga komunidad nga nagin isolated dara nga diri na naaagian adton pira nga tulay. Padayon yana nga nakikipagsumpayan iton Philippine Red Cross sa mga lokal nga gobyerno ngan partner agency para makapagdara hin ayuda ha mga komunidad nga naapektuhan han linog. Samtang ha lain naman nga balita, Intelligence Unit han Eastern Samar Police nagpapabilin nga numero uno o top performer ha bug-os nga Rehiyon 8. Padayon nga nagpapakita hin ekselente nga serbisyo an Eastern Samar Police Provincial Office kon ESPPO Intelligence Unit, katapos hini utro nga makuha adton dako nga dungog komo top one ha ngatanan nga Provincial Intelligence Unit sa bug-os nga Eastern Visayas. Ha ilarom han pamumuno ni Police Colonel Ernesto R. Macasil, Provincial Director han ESPPO, pormal nga ginpasidunggan adton Intelligence Unit nga ginpapangunahan ni Police Lieutenant Colonel Herbert Joey Grata ha Police Regional Office 8, Camp Ruperto Kangleon, Palo, Leyte. Nakuha han Intelligence Unit han ESPPO an gihataasi nga pwesto katapos makapatik hin 405.03 points para hadton coverage period tikang han April 5 ngada han May 24 yana nga tuig 2026. An nasabi nga rating in base hadton mabusisi nga assessment hadton Police Regional Office 8, diin gintitimbang adton ira administrative accomplishment o pamalakad administratibo, operational accomplishment, pati na adton intelligence operational efficiency. Ini nga kalampusan an nagpapakita han waray paglubad nga dedikasyon, disiplina ngan kahusay han unit ha pagpapatuman hadton ira kaangayan nga mga buruhaton nga nagin susbaranan yana hiton bug-os nga pwersa hiton kapulisan. Kasumpay hini, gintagusyan ni Provincial Director Macasil adton bug-os nga pwersa han Intelligence Unit han ESPPO. Pulong niya, ini nga milestone in bunga hadton pagkaurusa, determinasyon ngan epektibo nga liderato. Ini nga dungog in magseserbi yana nga inspirasyon ha ngatanan nga personahe han Eastern Samar Police nga padayon nga magserbi nga may integridad, may propesyonalismo ngan waray paglubad nga commitment ha serbisyo publiko. Ngan samtang pag-abri han klase ha DepEd Eastern Samar nagin maayos ngan malampuson. Aadi an akon report. Malampuson ngan hapsay an pag-abri han klase ha ilarom han Schools Division of Eastern Samar kakulop nga adlaw. Ini an malipayon nga ginkumpirmar ni Assistant Schools Division Superintendent Dr. Raymond Capacete katapos an iya personal nga paglibot ngan pagmonitor ha mga eskwelahan ha norte ngan sur nga dapit han probinsya. Sumala kan Dr. Capacete, nagin huge success adton syahan nga adlaw han klase, tungod han dako nga porsyento han mga estudyante tikang ha ngatanan nga lebel an nagkasulod ha ira tagsa-tagsa nga classroom. Gindayaw gihapon han opisyal adton malimpyo, maayos ngan talwas nga mga eskwelahan nga nagin andam ha pag-akomodar han kabataan. Tungod hini, dako an iya pagtuod nga adton syahan nga adlaw han klase in nagtikang gud hin tama. Ngani, para masiguro nga waray magigin problema adton opening of classes, nagpadara an SDO hin mga monitoring team tikang ha School Governance and Operations Division ngan Curriculum Implementation Division. Dako an nahibulig hini nga mga grupo ha pag-atubang han magdirudilain nga isyu ha mga eskwelahan ngan ha pag-oryenta han komunidad may-unong hadton bag-o nga mga polisiya han Departamento han Edukasyon, labi na adton bahin ha three-term school calendar ngan an ginparig-on nga Senior High School Program. Ha katapusan, nagpaabot hi Dr. Capacete hadton iya dako nga pagpasalamat ngan kalipay ngadton mga school head, mga magturutdo ngan mga estudyante ha bug-os nga dibisyon. Samtang ha luyo naman nga balita, mahugot nga ginkondenar han Schools Division of Eastern Samar an brutal nga pagpatay kan Anthony Pardilan, an tinubyanan nga school head han Naga Elementary School ha bungto han Quinapondan. Iginpahayag ni SDS Capas City adton suol ngan grabe nga reaksyon han bug-os nga dibisyon salit nananawagan hira hin hustisya para han biktima. Iginpaabot gihapon han opisyal adton iya personal nga pagduyog han kasub-anan ngadto han pamilya han biktima, dungan adton pagsaysay nga an bug-os nga DepEd Eastern Samar Division inya naada ha dako nga pagbido tungod han tigda nga kawara han ira kaupod ha serbisyo. Yana nga takna, padayon pa nga ginhihimo an imbestigasyon han mga awtoridad agod makilala ngan madakop an mga responsable han krimen. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Biktima ng malakas na lindol sa